Warga Kecamatan Jejangkit menyambut kedatangan calon bupati wan wakil bupati Batola, Mujiat Fahri Nizar, dengan penuh antusias untuk memberikan dukungan di Pilkada serentak 2024. Pasangan calon nomor urut 3 tersebut menyambangi Desa Jejangkit Muara dalam kampanye dialogis nang digelar kamarian Minggu 13 Oktober 2024. Warga Kecamatan Jejangkit menyambut kedatangan calon bupati wan wakil bupati Batola, Mujiat Fahri Nizar, dengan penuh antusias untuk memberikan dukungan di Pilkada serentak 2024. Pasangan calon nomor urut 3 tersebut menyambangi Desa Jejangkit Muara dalam kampanye dialogis nang digelar kamarian Minggu 13 Oktober 2024. Sekarang kita bebas dialog atau ada yang ingin disampaikan. Walaupun diguyur hujan lebat, warga tetap bertahan di bawah tenda untuk menyimak visi misi wan program Mujiat Fahri Nizar. Dalam kampanye dialogis ini, warga Kecamatan Jejangkit menitipkan harapan kepada Mujiat Fahri Nizar dengan memberikan sejumlah masukan. Saya, nama ulun Nurjanah, Pak. Bisa mana? Kami dari Trans Cahaya Baru, Pak. Oke. Bapak kenal lah Trans Cahaya Baru, Pak? Tahu. Wah. Ini, Pak, keluhan kami selama ini, Pak, jalan, Pak. Jalan kami tuh ada dua, yang di samping SMP sama yang simpang empat Kai Jali. Tapi tidak ada pilihan, Pak, jalan kami itu, Pak. Sakit semuanya. Sedangkan kami di Trans itu, Pak, mayoritas kami berkebun, menanam sayur, menanam padi. Jadi kami membawa hasil pertanian kami itu agak susah, Pak. Itu sudah lama kami minta bantuan ke mana-mana supaya jalan kami itu diperhatikan, Pak. Tapi sampai 2024 ini masih seperti itu, Pak. Mungkin itu saja yang saya sampaikan. Mewakili teman-teman dari Cahaya Baru, yang kami utamakan adalah jalan, Pak. Sekian, terima kasih. Calon Bupati Batola Mujiat menyatakan program Mujiat Fahri Nizar bercita-cita menjadikan Batola sebagai salah satu lumbung pangan nasional, sehingga membutuhkan lahan pertanian seluas 78.000 hektar termasuk di kawasan Jejangkit. Mujiat menyatakan selain memperhatikan kesejahteraan petani, warga nantinya akan bisa menikmati banyu barasih melalui perpipaan. Ini ulun sering bekerja sama dengan Bulog. Bagaimana tentang penyedia beras? Ternyata daerah kabupaten yang mampu menyediakan beras adalah Kabupaten Barito Kuala. Supaya minimalnya airnya tawar dulu lah. Tapi belum bisa merata. Karena apa? Itu dana CSR, dana ulun cari, bukan APBD. Ulun cari dari luar. Jadi ulun bangunkan embung supaya ada air yang layak untuk mandi barang kan gitu. Lalu di tahun 2024 ini APBD Barito Kuala mencatat rekor tidak pernah terjadi. Berapa APBD kita? 2 triliun. Tepuk tangan. Artinya selama ulun jadi itu menaikkan 600 miliar. Makanya ulun kawa minta tolong masangkan pipanisasi, nanti air bersih akan masuk di Jejangkit. Tiga. Coblos Mujiat Fahrin. Menang. Nah, jujur. Calon Wakil Bupati Batola Fahri Nizar menyatakan, menjadi pemimpin kada bisa coba-coba, harus didasari pengetahuan wan pengalaman. Terbukti Mujiat selawas menjadi PJ Bupati Batola bisa meningkatkan APBD dari 1,4 triliun rupiah di akhir tahun 2022 naik menjadi 1,6 triliun rupiah di awal 2023 sampai akhirnya mencapai 2,4 triliun rupiah di pertengahan 2024. Sehingga jangan memilih pemimpin nang cuma bisa berjanji, namun ujar Fahri Nizar, warga harus memilih pemimpin nang jelas-jelas telah memberi hasil nyata. Ulun kira-kira kada perlu ulun kisahkan bagaimana perjuangan dulu dengan kawan-kawan Jejangkit untuk memperjuangkan aspirasi pian untuk bisa setidaknya pemerintah pusat, pemerintah provinsi bisa melihat ke Jejangkit. Apa yang menjadi derita warga Jejangkit saat banjir kemarin. Alhamdulillah, mungkin sekitar 2 tahun yang lalu kita sama-sama ada di sana, sama-sama berjuang untuk warga Jejangkit. Karena bagi ulun pribadi Jejangkit itu istimewa. Pian sebagai warga Barito Kuala juga berhak untuk menikmati yang namanya pembangunan. Bukan kami ini merasa lebih baik, tetapi bukti-bukti yang sudah kami berikan untuk Barito Kuala itulah jawabannya. Itulah jawabannya. Mudah-mudahan bagian pian berkenan menitipkan amanah Barito Kuala itu pada kami. Kami berjanji akan mewakafkan seluruh hidup kami untuk Barito Kuala tercinta. Nomor. Mungkin ini aja yang bisa ulun sampaikan. Ini buktinya. Kita bahujan bersama-sama di sini. Kada ada babungahan. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wal rida wal inayah.